Okupatsani nkhanizi ndine Sibongile Yambo poyamba mitu yake. Bungwe lona zamaiso la Manebo lalengeza zotsatira zamaiso chaka chino standard 8 ndi form 2. Kukwera kwa mtengo wa zipangizo kwachepetsa ditheka ntchito ya boma la America yomangira sukulu za sekondari 200 zomwe zili kuyembekezeka kukhala mdziko muno. Kampani ya zamigodi ya Globe Metals yasaina pangano lopereka lina mwa phindu lake ku ntchito zotukula dera la Kanyika ku Mzimba. Ndipo bungwe la ophunzira ku Mass University likufuna kupeza 20 million kwacha yothandiza ophunzira pafupifupi 100 osowa tindizi kumaso zambiri. Bungwe lona zamaiso a boma la Manebo lalengeza zotsatira zamaiso chaka chino a standard 8 ndi form 2. Mwa ophunzira 252,668 omwe analemba maiso standard 8 opambana ndi 217,708 kuyimirira 86.1%, chiwerengerochi chomwe akuti chatsika kuchoka pa 87.77% chaka chatha. Pamaiso a JCE ophunzira 110,002 apambana mwa 154,504 omwe analemba maisowa kuyimirira 71.20%, chiwerengerochi chomwe akuti ndichotsika kuchoka pa 72% chaka chatha. Mkulu wa bungwe la Manebo Professor Dorothy Nampora wati chaka chino kunali zachinyengo zochepa. Monga mukudziwa kuti tamba kugwiritsa ntchito njira zamakono zamakina, ifeyo ngati Manebo mwinaso dziko laona kuti ntchito yathu ikugwirika mwa ndondomeko yabwino, mokuti anthu akuona kuti zinthu zikuyenda chonchi. Foti ifeyo ngati Manebo anaja akamalembetsa pa makina a kompyuta, nthawi yomweyo timakhala tikuonanso museva mwathu kuti ana kwakuti alembetsa kwakuti sakulembetsa ana, ndipo tikaona kuti pali sukulu ina kuti ana sakulembetsa timapitako kuti sitikukuonani kwa chachitika ndi chani. Nde kugwiritsa ntchito kwathu kwa njira ya makina kwathandiza kuti ntchito yathu tizigwira bwino kwambiri mwa ukadaulo nenawo. Nde tikuona kuti mukudzera kwathu kwa njira ya makina ifeyo ntchito yathu tikugwira mwa ukadaulo kwambiri, ndipo zinanso kufulumira kupanga zinthu chifukwa chokuti timati nde kuti tinapanganso introduce kuti tikamachonga paja maisowa akamalowetsa kale ankalowetsa nkunyamula flash kupita nayo ku office. Nde tikayikatero ndoti nthawi zina mudzi waso kuti munthu wanyamula flash apita nayo ku office chinthu chonse chitha kuchitika. Koma masiku ano timati tikamachonga akamalowetsa data ijenso timayiona nato pompo, timayiona kuti subject yakuti achonga atu mwakuti koma alowetsa data mwakuti zikhala bwanji kumeneko. Nde pamapezeka kuti mmene tikumaliza kuchonga ndikuti dataso yadathaso nayo kuti nthawi yomweyo tikulandira kuti awa ochonga akunena kuti tamaliza ntchito, olowetsaso akuti tamaliza ntchito, ndipo zikugwirizana mu system mmoja. Nde zikangotero basi ife tikupita kukachita process ndifoke tikupezeka kuti mwezi sukulu isanayambe ife zotsatira zamaiso tatulutsa. Nduna za maphunziro madalitso kamba wawiri maya ati kuchepa kwa chiwerengero cha opambana kodandaulitsa kotero nkofuna kuti pachitike kafukufuku kuti vuto lithe. Pa ana 100 onse meti kuti kayikizira zaka za mbuyo papezeka kuti pali kutsika pang'ono maiso onse a JCE ndi primary kupita ku secondary mwina makhonzedwe. Zimenezi zimachitika. Chosangatsa kwambiri nchonena kuti pa zaka 5 tikayelekeza zinthu zakhazi kukwera, ndipo tikayelekeza mu zaka 5 imo tikuchitabe bwino. Koma ineyo ngati munthu oti tikuyang'anira kuti maphunziro apite patsogolo tosefe oloma ngati makolo umati mwana ngati amakhala number 1 akakhala number 2 umadandaulabe, koma amakhala mwana uja watani wakhonzabe. Ndiye timafunabe kuti zinthu zikhazi zikwerera kungopempha kuti ana athu akhale olimbikira pa maphunziro awo, azidziwa kunena kuti skulu ndiyofunikira, komanso nkhani ija ya discipline muchizungu kapena yo khala ana omvera malamulo kuchokera ku nyumba plus ku skulu ndiyofunikira kwambiri, chifukwa ukapanda kukhala munthu omvera paliponse olo kuntchito zako sizimayenda bwino. Ndiye mwinaso nkhani zina zikhoza kukhala za discipline kumene zimene zikumapangitsa, koma kwa kukulu kupempha makolo, kupempha mtundu wonse wa Malawi, kupempha ana athu onse akupita ku skulu kuti nkhani ya kukhala bwino pa skulu, kumvera makolo, kumvera amene akuti lamulira ku skulu ikhale patsogolo, ndipo tikatero tonse ngati mtundu tikachita bwino.
anthu okhala mozungulira mgodi wa niobium kukanika mboma mzimba ndi kampani ya Globe Metals asayinirana mgwirizano wachitukuko omwe mwazina ukulongosola kuti gawo lina la phindu la kampani adzilipereka kwa anthu amdera ali pa ntchito za chitukuko. Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowu kwa mpando wa kampani ya Globe Metals Cloud Nirongo wati mgwirizanowu ukutanthauza kuti iwo ayambe kugwira ntchito za mgodi wa niobium. Koma inkosi ya makosi mbero achisanu yapempha kampani ya Globe Metals kuti ifulumizise kalembera wa anthu omwe awasamutsa chifukwa cha mgodi ndi kuwapatsa iputa misozi. Fanani Nyirenda walemba ripoti ili. Dziko la America lati kukwera kwa mitengo ya zinthu ndi kusowa kwa ndalama zakunja komwe kunadza kamba kamiliri pa dziko lapansi zachititsa kuti ntchito yogula zipangizo zomangira sukulu za secondary 200 zomwe mdziko muno pansi pa ntchito ya Secondary Education Expansion Development SEED ikhale yovuta. Mkulu wa bungwe la USAID Pamela Fassenden anena izi lachisanu pa ulendo omwe anakonzera atolankhani kukaona sukulu yoyendera yachiputu CDSS Mdiasino Chief Masumba Nkhunda Ulilongwe, komwe anati mwa sukulu 200 ntchitoyi imanga sukulu zochepera 100 ndi thandizo la ndalama zokwana 153 billion kwacha. Pakadali pano mkulu woona za maphunziro ku sekondari munduna za maphunziro Dr. Florida Banda wati ntchito ya SEED ikatha ikweza chiwerengero cha ophunzira ochokera msukulu za primary kupita ku sekondari. Franklin Tambalika Nzambiri. Boma la dziko la America lati kuyambira pomwe lidayamba kumanga sukulu za sekondari pansi pa ntchito ya Secondary Education Expansion for Development SEED mchaka cha 2019 lamanga sukulu 69 ndipo latsala ndi sukulu 20 pa sukulu 200 zomwe lidati limanga. Mkulu wa bungwe la USAID mdziko lino Pamela Fassenden wati chiwerengerochi sichifikira sukulu 100 chifukwa miliri yomwe inavutitsa mayiko yachititsa kuti katundu akwere mitengo ndi pafupifupi 70%. Komabe Fassenden ati 153 billion kwacha yogwirira ntchitoyi sikhudzidwa koma nthawi yomalizira ntchitoyi. Dr. Chikondi Maleta ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli. Kukhuzika kwambiri ndi kukwera kwa mitengo kumene kwachitika chifukwa cha mavuto amene achitika mdziko lapansi. Chifukwa cha kukwera kwa mitengoko sitinathe kwanitsa kumanga masukulu ambiri amene tinatha kumanga chifukwa tikunena zoti ndalama zambiri zikumapita pa sukulu imodzi kusiyana ndi mmene tinalingalira poyambirira. Ndipo mkulu woona maphunziro msukulu za sekondari munduna za maphunziro Dr. Florida Banda wayamikira ntchitoyi. Tikhoza kunena kuti project imeneyi yathandizira kuti tichulukitse chiwerengero cha ophunzira amene akusankhidwa kuchokera ku primary school kupita msukulu zathu za sekondari zimene zili zaboma. Mbuyo muti makamba za 37% ya ana amene akusankhidwa akalimba maiso a standard 8 kupita sukulu zaboma, koma ngati chaka chimene chitangomalizachi cha 2023-2024 taona kuti ana amene anasankhidwa kuchokera ku sukulu za primary kupita sukulu za secondary zaboma inakwanira ndithu 40%. Mwambo opereka sukulu zomwe azimanga mu project ya SEED kuboma uchitika kumapeto a chaka chino ndipo pali chiyembekezo kuti ichepetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo monga nkhanza ndi kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mwa zina. Bungwe loyendetsa galimoto zonyamula katundu lathetsa kunyenyala ntchito komwe mamembala lake amachita boma ndi olemba ntchito atalonjeza kukonza mavuto awo. Wachiwiri kwa mlembi wa Truck Drivers Union na Francis Lalika Muntali wazazodi kuti achita izi mamembala awo atavomera kuyambanso ntchito. Boma ndi olemba ntchito atalonjeza kukonza mavuto omwe amakumana nawo. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katunduwa omwe akhala kunyenya ntchito kuyambira lachitatu akufuna zipeza ziphaso zoyendera mosavuta komanso kuti aonjeze malipiro apamwezi. John Poka Uni anayankhula ndi Muntali. Nkhani yakunyanyala ntchito tinena kuti tazipanga suspend tayedzeka. Tukamba kuti tayedzeka chifukwa chonena kuti tikudikirira kumbali ya mabwana athu moja timanenera kawiri sizitisangalatsa ifeyo kumanyanyala ntchito yayi. Komano inakhala ngati kuti ndi chizolowezi kuti platform imene tingayankhulirepo ifeyo ndi pa strike zomwe sizikuyenera kukhala choncho. Ndiye tinene kuti strike iyi tayiyedzeka kudikira kuti tione compliance kapena kuthekera kwa mabwana athu kuti kodi alemekeza chiganizo chimene boma lapanga ndi masiku amene atipatsawa. Kunena zoona ifeyo
talemekeza chigazo chimene boma lapereka kuti tichokeko kusewu tipitirize kugwira ntchito koma mmene tikunenera kuti tangoyedzeka kutengeranso ndi mmene mabwana athuwo apangire akakhala kuti sakupanga ona tibweranso tikambirana nawo bomaso tilifotokozera then tidzaona way forward. Konsolo ya boma Nkatabe atentha maukonde osavomerezeka omwe akhala akulanda kwa asodzi mogwirizana ndi ofesi za usodzi ndi apolisi. Polankhula pamwambo otentha maukondewa dzulo kumtaya wa bomali, DC wa Mwala Rogers Newa wati kugwiritsa ntchito zida zoletsedwa popha nsomba mu mitsinje ndi mnyanja ndi kuphwanya lamulo lotetezera nsomba. DC wa boma la Nkatabe a Rogers Neva ati kugwiritsa ntchito zida zoletsedwa pakupha nsomba mu mtsinje ndi mnyanja mdziko lino ndi kuphwanya lamulo lotetezera nsomba. Aneva atsindika izi lachinayi madzulo kumtaya wa mdera la mfumu yayikulu Mkumbira mbomali komwe matentha maukonde aukosi otalika pafupifupi 60 km akawayala mnyanja omwe mogwirizana ndi ofesi ya za nsomba ndi apolisi mbomali analanda kwa asodzi osamvera malamulo. Ndi asodzi pa nyanja pathupa amene amatha kuwedza nsomba zili zing'ono kwambiri zimene sizinakhwime komanso pali zida zimene amagwiritsa ntchito kunena kuti agwire tisomba ting'ono ndiye timalanda maukondewo komanso anthu aja timatengera ku court kuti tikazenge mlandu pogwiritsa ntchito zida zosaloledwa komanso tikalanda zinthu zija timapanga mwambo kuotcha zinthu zija kuti mwina zisapezekenso zili pa nyanja chifukwa zikuononga nsomba zathu. Mkulu wa bungwe la Ripple Africa Fosi Ngwira ati kudzera mu project ya Conserve Fish for Tomorrow bungwe lilipitira kugwirana manja ndi boma polimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito zida zosavomerezeka pokupha nsomba mnyanja ndi mmitsinje mdziko lino. Mu nkhani ya zida zimene zikuotchedwa lero udindo wathu unali wothandiza anzathu a fisheries kuti akhale ndi mafuta azungulire kulanda zida komanso apange mpawa anthu akumuzi ma BVC kuti athandizire kulanda zida. Akadali pano asodzi atatu akusungidwa ku ndende ya boma la Nkatabe kudikira kukaonekeranso ku bwalo loweruza milandu pa 28 August kukayankha mlandu wophwanya lamulo lotetezera nsomba mnyanja ndi mitsinje la Fisheries Conservation and Management Act. Malo mwa Zodiac boma la Nkatabe ndi leno Petamba Mtuva Mzembe. Tsopano tione momwe ndalama akwache kuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yakulu ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama akwache kuchitira pa msika poyerekeza ndalama zina za maiko ena malinga ndi banki ya ulu ya mdziko lino ya Reserve. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri mukhale pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza.
kusintha kwa nyengo kwasautsa fuko la Malawi. Alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulibe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndi mwayi wanu oyamba ulimi wamakono ndi mpamba wochepa. Musapite kutali, zotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Umodzi tu muli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti mudziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso siphuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. takulandaniso toneso mitu yake. Bungwe lona zamaiso la Manibu lalingiza zotsatira zamaiso a chaka chino a standard 8 ndi form 2. Kukwera kwa mtengo wa zipangizo kwachepetsa ndi theka ntchito ya boma la America yomangira sukulu za sekondari 200 zomwe zimene kuti zimangidwe mdziko muno. Ndipo kampani ya zamigodi ya Globe Metals yasaina pangano lopereka lina mwa phindu lake pa ntchito zotukula dera la Kanyika ku Mzimba. Bungwe la ophunzira ku Mast University kufuna kupeza 20 million kwacha yothandizira ophunzira pafupifupi 100 osowa. Bungwe la ophunzira ku Malawi University of Science and Technology Mast lati likufuna kupeza 20 million kwacha kuti lithandizira ophunzira pafupifupi 100 achaka choyamba omwe akusowa fizi, malo ogona ndi chakudya. Mtsogoleri wa ophunzira Alexander Kude wati ophunzira pafupifupi 600 omwe amba kumene maphunziro sadandire mpaka pano ngongole yomwe anapempha mwezi wa Juni ku bungwe la boma lopeka ngongole za sukulu la Students Loans and Grants Board. Lachisanu bungwe la ophunzirali nachita ntchito yokonzekera kupempha thandizo pomwe amakolopa m'maofesi komanso kutsuka galimoto pa sukulu iyi. Luka Beston andi zambiri. Mtsogoleri wa ophunzira Alexander Kude wati magulu awiri a ophunzira pafupifupi 600 omwe ayamba kumene maphunziro pa sukuluyi afunika thandizo la fees, malo ogona ndi chakudya kamba kuti sanalandirebe ngongole yomwe bungwe la Students Loans and Grants Board limapereka. Akuda ati pano akukonza zomatsuka galimoto m'makampani komanso ofesi kuphatikizapo mabanki kuti apeze ndalamayi. Kufuna tikatsuke magalimoto cholinga tipeze ndalama zoti tiwathandizire anzathu ma students. So ntchito imene inali lero inampha chiyambi chake cha ntchito imene tikufuna tichite. But Loans Board inapanga communicate kuti ndalama za ma students amene wazipezeka by November or December. So it means kuti kuyambira pano kufikira November ma students amene walibe ndithu upgrade yoti azithandizire tsiku ndi tsiku. Chris Kanamukombwe mtsogoleri wa bungwe la ophunzira phunziro la ngozi yogwa mwadzidzidzi pa sukuluyi wapempha kufuna kwabwino kuti athandize ophunzira awa omwe mtsogolomu adzathandiza dziko lino pa ntchito zosiyanasiyana. Mkulu ofalitsa nkhani ku sukulu ya James Mphande atakudziwa za nkhani yopempha thandizoyi.
Khoso ya mzinda wa Lilongwe ati yapeza ndalama zokwana zotsiriza zina mwa ntchito zachitukuko zimene ikugwira m'madera okhala anthu ambiri komanso matawuni. Mfumu ya mzinda wa Kansala Esther Sagawa yavomereza kuti ntchito zambiri zinadutsa nthawi yake yoti zithere kamba kuti zidayima posowa ndalama, koma tsopano vuto latha ndipo makontrakita ambiri alonjeza kutsiriza ntchito zawo nthawi yabwino. Asagawa ankula izi lachisanu pamene anatsogolera nthumwi za ku ofesi yawo kuphatikizapo mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja kuyendera zina mwa ntchito zimonga misewu, mabuloko a sukulu komanso maulalo m'madera area 38 2 area 49 St Mtandire komanso Shire. Ndipo pakadali pano mfumu ya mzinda wa Blantyre Kansala Joseph Makwinja ati yaphunzirapo zina mwa zinthu zimene inayendera momwe zinthu zikuchitikira kuno ku Lilongwe. Mavuto amene akuwaona kuno ku Lilongwe ifenso chimodzimodzi ku Blantyre. Mavuto amene tikuona ku Blantyre kunonso chimodzimodzi ku Blantyre. Ndiye nabwera kuti tizaone mmene akuchita dilo ndi mavuto akuno ku Lilongwe monga misewu, vending, urbanization. Ndiye nabwera kuzaona kweni atiyendesa misewu kuti anzathu akuchita bwino, chifukwa akuyamba project imodzi akumaliza project iyo osakhala panga moduladula koma kumaliza plus anima project monga lero tayenda project zonse chipira 7 onse amene ali kumapiri kuti akuti apa taphunzirapo ena maprojekiti akuchita fund okhanira mazawo zotolera, ena akuthandizidwa ndi boma tatengerapo phunziro mo especially maprojekiti amene akupanga ndi ndalama zotolera okha. Kunafika kapita ku Blantyre tikapanga chimodzimodzi. Inuyo ku Blantyre yako ndiye ndi madera ati amene mukuona kuti akuperewera chitukuko kuti mukabwerera mukayambe pomwe msanga potengera chitsanzo chimene mwaonachi? Tili ma project amene tupanga misewu yatsopano koma kweni pano tifatije concentrate ma location mmene talawata misewu yatheratu. Panopo tufuna ma location onse a Blantyre kuti at least tikonze misewu tichose mapoti hole mmene mulibe tala tike mutala. Zovuta ndesi zimalephera popeza ntchito za manja. For example contractor wa DEC wafotokozapo kuti panali bridge imene imenikira kutsegulira mwina pa 31 August koma zinakanika chifukwa cha ma challenges ena amene anakumana nawo amene feta wamvesesa ndikuonadi kuti ndizoonadi zachedwa chifukwa cha chimene chocho. Ndipo sanafotokozaponso za msewu wa St umene umenikira kuti pa August ukhale ndithu aperekedwa kugwiritsidwa ntchito, koma chifukwa cha mavuto ena ngati kuti anthu sakufuna kugwiritsa ntchito diversion imene ayikidwa komanso pa nthawi imene akugwira ntchito anthu akumakhala ngati akuchulukiranso pa malo amene iwo akugwirira ntchito. Zimene zili imene ntchito ifeyo ngati ma leaders komanso ma block leader, makansala kuti tikakhale pasi ndi anthu athu ndikuwauza kuti chonde tiwapatse mpata anthu amene akugwira ntchito imeneyi kuti atipatse chitukuko chimene chimwa nthawi yake. Apaso ndepa mtsizo pa nkhanizo matisanasiyane nayiso mitu yake. Bungwe lona za maiso la manebu lalengeza zotsata za maiso a chaka chino a standard 8 ndi form 2. Kukwera kwa mtengo wa zipangizo kwachipetsa ndi theka ntchito ya boma la America yomangira sukulu za sekondari 200 zomwe dziko lino zimene kuti likhalemo. Kampani za migodi za Globe Metals zasaina pangano lopereka lina mwa phindu lake pa ntchito zotukula dera la Tanyika ku Mzimba. Ndipo bungwe la ophunzira ku Mast University yufuna kupeza 20 million kwa chothandiza ophunzira pafupifupi 100 osowa. Peza ni zambiri